Sure, different the way we did in 2014. You saw what happened in 2014, you were there. By that time, you were in the enemy camp, so you could not see. You had Time Radio with your program, Matanjia, Mantukanaja Mata, Let's talk about this issue. Hot something, hot current or something. Talandireni pano pa Malawi Wathu. I think Malawi is far, far away from calling ourselves a better country. No. Ndezija ndimanena zija until today ine ndikulira mkati mwanimo mwangamo. I think I'm not alone kuti Malawi tikadali Tidakali pa ngozi. Tikadali pa ngozi ndi Mkaka mwagwera benchenche. Yomwe icha. Mutani nonso? Tufuna tikambirane madzulo ano ndi nkhani yokhudza zipani mdziko muno, kunena kuti zipani zikubwera poyera zitsopano, kumabwera poyera namanena kunena kuti anthu amene akufuna kutenga maudindo kapena kupikisana nawo pa maudindo osiyanasiyana, mwina akamachita convention azikhala kuti akhala ali mamembala azipanizo kwa kanthawi. Posachedwapa amene afotokoza zimenezi ndi achipani cha Malawi Congress. Komiti yayikulu ya chipani chimenechi itakumana, idamanga mfundo yonena kuti anthu amene angapikisane nawo pa maudindo osiyanasiyana ku msonkhano wawo waukulu, convention, akhale anthu oti akhala mamembala mchipanimo kwa zaka 2. Mbali inayi, pa ndimayankhula posachedwa apa ndi Shadrick Namalomba amene ndi mneneri wa chipani cha DPP, amene tikuyembekezeka kuti tilumikizane nawo kuti akhale nafenso mpulogalamu imeneyi. Amafotokoza kunena kuti padakali pano ku DPP sikuti kuli kukhazikika kapena chindunji chonena kuti munthu akhale kaye membala kwa zaka zotere, koma mwina mtsogolomo akulingalira zowunikanso nkhani ngati imeneyo. Timafuna tikambirane kuti kodi inu mukuyiona bwanji imeneyi, kunena kuti zipani popita ku convention zizikhala zikuvomereza kuti anthu amene angapikisane nawo pa maudindowa akhale anthu oti mwina akhala mchipanimo kwa nthawi yotero. Ngati ku Malawi Congress Party, ndiye kuti akunena kuti akhale kuti akhalamo zaka 2 ali membala wa chipanicho. Mukuiona bwanji imeneyo? Kodi mawu aja amanena kuti mlendo amadza ndi kalumo kakuthwa sagwira bwino ntchito ku chipanichi, kuti ku chipaniku kuti wina akhonza kulowa lero ndikubwera nkuzapanga zakupsa pompopompo, osatengeranso kuti munali anthu ena amene adali mchipanimo kuyambira kale? Nanga nkhani zokhumudwitsana kuti mwina wena adalowera pansi kuyamba ngati regional chairman namakula nkumafika ku national kuja, oti ali mchiyembekezo kuti akachoka pa udindo uwu afika pa uwu, pamene wena kungolowa nkufikira mwina kumtundako? Mukuiona bwanji nkhani imeneyi mukamamva kuti zipanizi zikuchita motere? Tidayesayesa ndithu kuti tilankhule ndi akuluakulu ku chipani cha MCP. Ndimayesa ndithu mlembi wawo wamkulu nkumene a Eisenhower Mkaka amene sitidalumikizane nawo chifukwa sadayankhe foni yawo. Koma monga momwe ndimafotokozanso, chipani china chachikulu cha DPP, timayankhula ndi a Shadrick Namalomba amene ndi mneneri wa chipani chimenechi, amene tikuyembekeza kuti tikalumikizana nawo tikhale nawo limodzi mu programu imeneyi kuwunikira pamutu umene tabwera nawo madzulo ano. Koma kwakukulu tikondwera kwambiri kuti Ine ndi Mr. Seweku kwa Chilemba kutatu. Tulandireni kwa Chilemba, ndamanga yanu awo. Ayi, mfundo imeneyoyo kumbali yanga ndikuiona kuti siyoona, chifukwa kukhalisa kuchipani sizikutanthauza kuti iweyo ndi amene uli ndi nzeru. Alipo ena atha kukhala kuti kuchipani kwafika lero, koma ali ndi kuthekera kusintha zinthu dziko lathu. Ndeti kuyenera tiziyang'ana mfundo zimene munthu ali nazo ngakhale kuthekera kwake. Koma tikayang'ana kuti no, awa ndi amene akhalisa kuchipani, ndi amene akuyenera kutengapo gawo pa zochitika, ndiye kuti no, dziko lathu likhala kuti likubwererabe imene linalili kale. Koma titakhala kuti tikuyang'ana kuti awa ali ndi kuthekera, tiyeni tiyayikepo anthu ngati amenewo, dziko lathu likhala labwino kupo mwina amene linali zaka za masese chakutu. Tipereke chitsanzo cha malemu Bingu wa Mutharika. Anakhalapo president ku dziko lathu lino asanatengepo gawo lalikulu kwenikweni kumbali ya zandale, koma chifukwa anali ndi kuthekera ndi nzeru, atakhala president wa dziko lathu lino tinaona kusintha kwa zinthu, ndipo Malawi anasintha ndi kukhala Malawi amene anthu maiko anzathu amakwanisa kumuloza. Ndipo ndikanakonda kunena kuti anthu asaunikire zimenezo, koma aunikire kuthekera kumene munthu ali nako kunena kuti atha kusintha dziko lathu lino. Ndi tiyang'ane nzeru zimene munthu ali nawo, timpatse kuthekera kuti atha kutilamulira kapena kutengapo gawo pa zochitika za dziko. Nanga mbali yochita recycle, yakunena kuti pena malingaliro akhoza kukhala onena kuti ena mwina amangochisatira chipanicho akaona kuti chalowa mboma, chikakhala kwinaku basi kuthawa, akangoona kuti chatuluka chalowa ndi chinachi, ndekuti atulukanso chinachi nkukalowa chinachi. Pamenepo muti bwanji? So ndekuti akati mwina mwachitsanzo ku MCP kwakuti 2 years, ndekuti akhala kuti munthu uja olowalowa kumene sakhala ndi mwayi wotenga udindo wina uliwonse chifukwa wangolowa kumene. Okay, nkhani ngati imeneyoyo, Amalawi ambiri tikuyenera titengere chitsanzo cha malemu John Tembo, mzimu wonse ndi mtendere, chikudaliracha. Anali munthu amene no samasunthika pa zochitika, sama okay, Amalawi tikungona titenge gawo lona kuti no tisamayang'ane kuti tisalowe kuchipani kuti kuchipani kuti kufunako ndalama, koma tilowe kuchipani ndi cholinga chofuna kuti tisinthe zinthu, dziko lathu chilichonse pa mavuto amene lili tilisiye pena. Ndiyeno tiyang'ane kunena kuti anthu awa tizimuziwa munthu. Ndi chikhulupiriro kuti munthu umatha kumuziwa kukhala naye masiku awiri atatu kuti awa kuchipani kuno abwererako ndalama, awa abwera kufuna kukonza zinthu. Ndi anthu ngati tikuona kuti tiyaphunzire, tiyadziwe ndi cholinga chimene achilowera kuchipaniko. Ngati ali anthu ongofuna kuti nakungofunako ndalama, anthu ngati amenewo ngakhala ndi kuthekera, titikuyenera kuti tiyatero, chifukwa chipanicho chikadzangokhala kuti chachepa mphamvu azathawaso. Ndende ajamakhala kuti nakungopita uko, akungopita uko, akungopita uko, akungopita uko. Chabwino, ayi, ndakuthokozani kwambiri wa potiyimbira kuchokera kuchirasulo. Inenso ndithokoze kwambiri amakazi. Kumachinga muzi mwa aleo. Ndikulandireni a James, ndamanga yanu. Ndemanganga ndiona kuti pali anthu ambiri tizoona zoti amapita kuchipani chifukwa chokufunapo ndalama. Kuli anyamata ngati achikada usi wapita kuketu kufunapo maudindo, kuona kuti palibe chimene angapangeko. Akati alusa amene wawo achachizindikire kuti akhawakonse, chifukwa anali kukongress koko, nde amene wawo akongress adziwa kale kuti anyamata amene akutsatira kuti Ah, na Frank kuimbira kuzalewa uku. Ndikulandireni a Frank kuzalewa, ndamanga yanu. Ndemanga yanga yochepa. Ah, nimafanika kugwirizana ndena akana zaimba before anthu aduwa foniwa. Anakamba zokuti kukhalisa ku chipani sikuti kamewe ndi wanzeru ya. Kukhala ni nzeru ndi kuziwa chinthu. Apa tili ndi anthu amene ali mzipani, anthu ambirimbiri amene amaoneka ngati ndi anzeru koma ali anthu osokoneza. Kodi mudziwe panopa mwina zipani zipo zamene akuchoka chipani ichi kupita chipani china, cholinga chawo sikuti kamene afuna akathandize kukonza chipani yayi, koma afuna akangopeza zabwino zimene zili kuchipani kwina kuja, zimene zili zolakwika. Pamene kufuna kuti mukonze dziko kamene kufuna kukonza chipani, umakhala kumene kuli mavutoko paka mavuto omwe apanga overcome. Pali anthu angapo amene sitingatchule mayina, amene akwena mwina kuchosedwa, asamapangenso, asamatengenso part kani andale, amene akuononga dziko. And panopa tili nthawi tikuyandikira ku kampeni, tiona zinthu zosiyanasiyana kwambiri zimene anthu afuna zichoka kuchipani uku kupita uku, chifukwa choti afuna akapezeko china chake chimene tikuononga nacho dziko. Tiyeni tikhaleni pamalo pofuna kukonza zinthu. Tikakhala pamalo paja timadziwa kuti kuti vuto tikumana ndi vuto lanji mdziko mwathu muno, olo chipani tikumana ndi vuto lanji. Koma ifo okay, mukakhalise madziwa kuti oh, tikonze apo, tikonze apo, tikonze apo, then mapeza kuti dziko kapena chipani chija chikutani kodi, chipita kutsogolo. Anakamba ena ake nkhani ya Mr John Tembo, ine ndimapatsa ulemu kwambiri. Ine si wa MCP, koma malemu John Tembo ni munthu amene anaonesa kukhwima nzeru kwake. Anakhala mu MCP mpaka kumwalira. Anali nthawi yayikulu kuti akanatha kusintha chipani, koma anaona kuti ayi, sindingathawe mavuto anga kupite kwina kwakeko. Mavuto anga ndikhale nawo chimodzimodzi mpaka ndizathe kuwakwaniza mavutowa kupita nawo patsogolo. Chabwino, aita kuthokozani kwambiri wa. Panopa, okay, nimalize. Panopa MCP yo ikuchita bwino chifukwa chakuti wina wake anayisamala mpaka anthu ena amene ayipezapo. Chabwino, aita. Mavuto athu. Tathokoza kwambiri. Mutenga nthawi chifukwa choti mukuzimvanso kaye pa wireless, koma tathokoza kwambiri. Ezo ndizongofuna kuphinja anthu ena. Achakwera anatenga udindo wa utsogoleri ku MCP asanakwanitse zaka 2. Dave Maloya ku Phalombe, tathokoza kwambiri. Shadow Councillor Kundaula Bonga, Chakwera yemweyo moto kuti bu. Azizikhala tero ndithu, zili bwino, akutero amene. Watathokoza kwambiri. Ine Namangale kuno kwa Malambo CZ. Ayi, nkhani ndi mphatso ya munthuyo, osati unkhalakalewo ayi, akutero Anamangale. Tathokoza kwambiri. Nkhani imeneyi imafunika nayo chifukwa ena amabwera kuzangosokoneza chipani. Sadalembe dzina komanso kumene atumizira. Skefa Nyale Maleza Kumazonda Village, T/A Ganya, Ntcheu. Mfundo akunenayo siyoona chifukwa akupereka malire pamenepo waofuna kuyimira. Democracy sakuyilemekeza, akutero amene. Watathokoza kwambiri Askefa. Hello aulusi, ndine Katawala kuno ku Ulongwe mboma la Balaka. Nkhani imeneyo sili bwino ayi. Akanayimanso apitawo, zomwe akunena enawo ndizaboza. Nkhani imene mu comment imene mwaponya apa ndi zimene tikukambirana zikukhala ngati sizikuyendera limodzitu. Ine Blessings Mphande Kulilongwe. Ndiulandireni Amphande, ndamanga yanu. Ah, bwana, ineyo ndemanga yanga ndiyakuti ndikuona ngati zimene zachitika ku MCP ndi zinthu zabwino, azifukwanza kuti izowezi chomangochoka ku chipanichi kupita chipanichi, kuchoka chipanichi kupita chipanichi, zakhala ngati khalidwe kwathu kuno kwa anthu amene timaziwa andale amene amazitenga kuti iwongozika. Ndi zinthu zimenezi zosonyeza kuti zitati zipitirire, ndale zakuno kwathu kuMalawi sizingasinthe mpang'onong'ono pomwe, chifukwa choti anthu akudziwa chipani china chake, akudziwa kuti ine ndikapita ku chipanichi ndikatenga udindo kwa njira ina iliyonse. Mfano sichazacho kanazo ku chipani chija china chija kupita nacho ku chipanichi sakumasintha. Ndipo chifukwa ichi, ngati pakhale zaka 2 iwowo asanapatsidwe udindo ku chipani chichacho, ndikuti adzaonetsa anthu aja khalidwe lawo ndi kukhulupirika kwawo ku chipani ndi mmene iwowo anthu angagwirire ntchito. Komanso china chimene chikumaoneka chakuti anthu awo akamachoka ku zipani zina zija akumaonetsa kuti akumakhala ndi zofowoka. Mwina ena amakhala anthu oti mwina kumene kunjako akhudzidwa ndi katangale, tilidziwa kuti amachoka kumene kuchifukwa kuchitsukidwa, komanso mwina magwiridwe awo antchito sasunga malamulo ndi kuwalemekeza ku chipani chawo chomwe. Amachoka ku chipani chimenechi chifukwa choti mwina mwake atsutsana ndi anthu ena, chifukwa choti iwowo ali ndi mtima chabe wofuna kuti ine ndimafuna nditakhala udindo osati wolamuliridwa kapena patsogolo pakhale munthu wina, koma ine kuti zikwanitsa zofuna zapa moyo wanga. Ndiye mukamuona kuti munthu mwina akuchoka ku UDF akupita ku DPP, kuchoka ku DPP akupita ku cheni ku MCP, kuchoka ku MCP akupita ku PP, basi kulikonseko chipani chimene chingakhale kuti chimene chionesa koma iye akupita kumene kokonse. Ndiye tinganena kuti munthu amene afuna kutumikira dziko kuti litukuke kapena anthu kuti apindule ndi nzeru zake zingati, ngakhale takhala kuti ndiotchuka, koma ngati zinthu zake sakuyendetsa bwino, ndiye kuti siotchuka kuti akhoza kupindulira Malawi ayi. Basi kwa zaka 2 aonetse khalidwe lake labwino, kenaka anthu amukonde kuti akakamuyimikanso ngati candidate, ndiye kuti anthu ambiri adzasangalale kuti a munthu amene ndi zoona ndi wakhalidwe labwino ndipo ifeyo timupoteradi, koma osati kuti azipita kuchipani ndi cholinga chongokwanitsa za pakhomo pawo, ayi, sibwino. Ndiye uli bwino kuti kundaleko atachoka atapita ku ntchito zina zake mwina za mboma zokhudzana ndi maofesi, madipatimenti osiyanasiyana, osati kundale, zinthu zimene akutumikira anthu ambiri. Ndii. Chabwino. Mbiri yabwino, sikhalidwe yabwino, ndipo zipani zonse zikadakhala kuti zayika lamulo limene lili kuti munthu akangochoka kuchipaniko nkupita kuchipani china chake asakafikire pa udindo wina uliwonse mpaka adakhulupirika kuchipaniko, anthu nkumuona kuti wachitadi bwino, tikhoza kumuyenereza munthu kuti akhale pa udindo. Ine ndikuwapanga support yakuti sikudapanga bwino kwambiri njira imene ikupekanso kuzipani zina zonse, bwana. 2 years yomwe ayika iMCP mwayikonda, ndi yabwino imeneyo? Imeneyo ndi yabwino kwambiri, bwana, chifukwa pa 2 years munthu chakhoza kuonetsa kuti wabwera kapena atumikire chipanichi mwaubwino kapena wabwera kuchipanichi ncholinga choti angofuna kuti basi alandire chiudindo kuti asilandira ndalama zija kunyumba kwake ndi ana ake. Ndizo zikhoza kuonetsa pa 2 years ipo, ndaye kuwabweranso convention ina ndikuti munthu chakhoza kupatsa udindo. Chitsanzo, ngati panopa tiyerekeze kuti munthu mwina mwake anali ndi milandu ina yake, basi amutenga kumpatsa chiudindo kuchipani, kodi ndi anthu ati amene angakondwere kuti munthu amene uja awatsogolere kapena azavotera? Ndipo chipanicho chikhoza kukhala ndi mbiri ya mtundu wanji? Anthu angachitenga kuti ndi chipani chabwino kapena ndi chipani chimene chikudzaza anthu akuba ndi akatangali? Kumeneko amufufuze kaye munthuyo, amuone bwinobwino. Akamuona kuti sangatichitise manyazi, akugwire bwino ntchito, pa 2 years iko ndiyokwanira. Ulendo wina azampatse ndithu ntchitoyo ngati munthu wodalirika tsopano. Chabwino, ayenda. Sinditchula zina. Komano chimene nkuti ndinganene chona kuti pamalawi pano pangopasa dyera, chifukwa chonena kuti anthu ambiri chifukwa cha dyera lawo akukwanisa kupasula zipani zawo, nkumamwaza, nkumathamangira kumene kuli ndalama. Choncho apa amafuna kumene kukudyeka kuti ndikuti posachedwa panali cha Amuthalika. Amuthalika akulamulira azimasonyeza choncho kunena kuti ali ndi chikhwimbi cha anthu chimene chimachokanso muzipani zina kumapita muzipani zina. Lero Achakwera ali pa udindo, akuchokanso muchipani cha Muthalikawo ndikumapitanso muzipani zina, zimene zikusonyeza kuna kuti anthu a yangokolapo ndi dyera. Poyika malamulo amene osanalakwise kufika kuti kwakacheza kuno kuti palika 5 years musaziziva kuno kuti ulinyizika, monga mmene timapangira kuno kuti ngati munthu afuna kuti akhale international mwina pa Malawi, kuna kuti uyinizika Malawi, amafuna kuti akhale mwina 7 years, tiziwe kuno kuti uyi Malawi. Ndiye chimene ndi zimene zikwanisa kunena kuti anthu ambiriso awa poyika malamulo aku chipani sanalakwise, ayike choncho ndithu. Ndithu ndithu. Aida. Koma sinditchulaso dzina yayi. Apapa maganizo anga ndakuti awa achita bwino azikisa 2 years ye kuti munthu akhale chipani, chifukwa akakhala chipani mukwa 2 years aona ati ntchito zake kuti munthu uyu ndi wothandiza, kuti atithandiza chipani mwathumu. Kwa ena imangokhala ndi dyera kuti akabwera kumene kuchaku akupezera udindo, akuchecha nawo chipani chichi chalowa pansi, kenakaso achithawa apitanso kwina. Koma apapa akhala akuona kuti awawa tithandizana nawo kutukula dziko kapena kuthandizana nawo kutukula chipani. Ndiye maganizo amenewo ndi abwino. Zikomo kwambiri. Ine Chifundo Mabwiza, kuimbira kuno kumbayani. Tulandireni kumbayani ku Blantyre, ndamanga yanu Achifundo. Ndagwirizana nawo pa MCP, koma sine mmodzi mwa MCP wo. Ndizoona ndithu zimene zimaonesa kuti anthu onse amazikonda. Ndithu wawo. Chabwino, ayi. Ine Akatakwe Mwenye kuphalombe. Tulandireni Akatakwe, ndamanga yanu. Iya, ndizoona anthu azikhala chizaka zokwana 4 asinakusiwa udindo uliwonse chifukwa dyera lachuluka. Ozifike pa 4? Zifike pa 4, ziwiri zonse ndipo mawanga takhuza kuwasunga, koma apopo zikafika pa 4 aso atuchita. Kodi amasunga mawanga anthu aja? Ine Paul Kadengi kuchatuluma kukasungu. Tulandireni uchatoloma kumeneko, ndamanga yanu. Okay, ayi, maganizo a MCP wa ndi abwino, koma vuto limene lilipo ndilonati zaka 2 zizachepa. Zakazi zikanakhala ngati mmene anenera anzanga aja 4, ifa zaka 2 ngati ena alowa kumene apa, akhala zaka 2, kenako tikupita ku chisankho, apasidwa mpando. Koma munthu atati wakhala zaka 4, amene yoyo aoneka okhulupirika, komanso ngati munali zowawa muchipanimo aonera limodzi mpakana kuzafikapo ngati angazatenge nawo boma. Nde zimafunika zaka ziwirizi ngati kumene achitira ku MCP uku, azipani zonse akadapanga ngati lingokhalanso ngati lamulo la dziko kuti chipani chilichonse chizikhala munthu azikhala membala pa zaka 4. Chifukwa dyera ndi limene ili kukula, chifukwa choti anthu tikuvutika, chifukwa cha anthu amene amati kuchoka uku kupita uku, kuchoka uku kupita uku. Ukapeza kuti munthu mmodzi pa 10 years ya president wasintha zipani almost zitatu kapena four, chifukwa chokangofuna kudya nawo bwino amene akulamulirawo. Nde maganizo anga ndonena kuti zaka ziwirizo zikuchepa. Zikanakhala four, ngati ku MCP kwaike four, kaya ku DPP four, ku UDF four, ku PP, anthu adyerawo apapa aoneka maonekera ng'amba kunena kuti yayi, kolowera kuvuta. Ndithu bwana wanga, maganizo anga analonena kuti iyayi, zaka zizikhala 4. Ayi. Ine ndi bambo atuwiri mchaja Machinga cha kuna Mpeya. Tulandireni kuchokera kuna Mpeya, ndemanga yanu. Ine ndemanga yanga, zaka ziwirizo ndimene afotokoza zanga, zaka 2 ndizochepa, bora zikhala zaka 4zo. Ya, zikatha zaka 4 pantiza kuti ya, pamenepo zili bwino. So chonena kuti sinankha ena amatakaona kuti uku kwapherera, amathamangira kwina, choncho kuchoka kuti akutisokoneza mitu ife. Akusokonezani mitu kodi? Amatisokoneza mitu, nkona timaganiza kuna kuti mwina kabudulawe tinagula kale, tabalawo ata timakumbukiranso kuti bora ndikanabala bemwe uja kuiwanyiwa ndisandithandiza. Nde apapo kuli bwino zaka 4 zomwezo, ndetiona kuti kodi tipanga bwanji. Koma sinangazimapoteka ena akhala ukuwa kukhulupirika, kenako patungo paka mabuku kungothawa kupita kukuta kasokonezenso wina uku, chonchi pane ndikangati ife anthu osatana kutisosa mutu kwambiri. Sinangazokumva ndi zambiri, nde mutu chenicheni siti kuti kodi mutu ugwira pati, mutu ugwira, nde angobwera piti masanaso chakuganiza zinthuzo ndi mmene zikuyendera. Chabwino, ayi, tathokoza kwambiri wa timbira. Ineyo ndine Patoni Chikhoza, ndikuimbira kuno kuKasungu. Ndiulandireni aPatoni kuKasungu, ndemanga yanu. Ndemanga yanga yaine ndionena kuti MCP yachita bwino. Chifukwa ndinone kuti anthuwa anazoloweradi. Ndikaona ineyo ndine wapakalepo ndithu, koma ndaonapo balakulaku ena amene singathiwadziwa mayina amene akhala kusintha zipani, kulowa iji ukapezeka iji, kulowa iji, iwonso alipopo. Ndikuti anthu amene akuononga dziko kwambiri. Ifeyo anthu tikuvutika chifukwa cha anthu azandima. Eno MCP yachita bwino ngakhale ikadayika zaka 5. Ndera mangati ndemanga yanga ni imeneyoyo. Ndakuthokozani. Mukuyankhula ndi Kenneth Chidoti kwaNgokwe kuMachinga muzo Malishe. Ndiulandireni kwaNgokwe, ndemanga yanu. Ine ndemanga yanga ndionena kuti sizoona zimene zilipo zonena kuti ngati munthu akufuna kuthibira mchipani kapena usogolera akhale kuti mchipani muwakhamo zaka 2. Eya, zimatheka nkukhala kuti munthu alimo zaka 2 kapena zaka 4 kapena 5, komano ukayang'aneni maplani ake ndi osafuna kuthandiza anthu, koma ungofuna kuwabera anthu, kwa kuzuza anthu mtundu wa Malawi. Ndiye pali kukhala munthu kuti wafikamo ngati lero lero kapena sanakhale kwa zaka zambiri, komano manifesto ake nkukhala kuti woti angathandize kwa munthu wina aliyense malinga ndi mfundo zake munthu, komanso ndi mmene akuonekera ndi ziyenereza zake ero achimwemwe. Chabwino, ndathokoza kwambiri wapo. Ndemanga yanga ndikuti andalewa angolowa kungokhala ngati akungoyendera ngati target, kuti uku kukangoti kwafoka akuchoka uku kupita kuja kwa anthu omwewa kapena anali ku UDF. Dziko lathu lingalosokonekera kwambiri chifukwa cha anthu ngati amene wawa akumati kuchoka uku kukazikomesera uku, kuchoka uku kukazikomesera uku, kuti anthu amene akamene akuononga dziko. Kwanonera iwo amabwera ndi nzeru zina, kapena uja amabwera ndi nzeru zokufuna kuti amapeze ngati kumuthandiza amene afuna kulamulira, koma chifukwa cha wakuba wachokera kumbuyo akusokoneza. Nde anthu amene wawa asamavomere, ndipo usakhale munthu membala pakhale ndi 4 years kapena 5 years. Akangopitirira mmene momwe amuone khalidwe yake, asamango avomera kuti ah, basi tayimike, amene atalandira tachosa kwakuti kwakuti, koma sakutola zaononga chipani. Nde anthu apafunika tiwo andalewa amene ali mzipani wakhale achero, asamangolandira alendo ena alandira akuba ati asokoneze chipani choncho, chifera kuchikhala ngati makatati awanga ndomwe. Ndakuthokozani kwambiri wa. John Chagomerana, Pemba. Tikulandireni kuMpemba aChagomerana, ndemanga yanu. Ine ndemanga yanga ndionena kuti ma recycled politicians iwa ndi amene abweretsa chiganizo ngati chimene chichi, chifukwa anthu amene wawa samakhazikika. osakhazikika mundale, amangoyang'ana kuti kodi uku kuli kudya kapena kulibe kudya. Ndiye ineyo pempho langa ku MCP ko ndonena kuti achepetsa zaka, adakaonjezera. Kuti anthuwo amene amakhalidwe limeneli aleke, azikhazikika kuzipani kwawoko. Zikomo kwambiri. Ndakuthokozani kwambiri wa.